Naʻa ne liliu ai ʻa e vai ko e uaine ʻo nau inu ai. ʻOku lava Paula ki he meʻa ni ka ʻikai te mou faʻa kātaki, lelei lahi hoʻomou mali ʻi hoʻomou vela he afi. Kae ʻoua ʻe honoa pē ki ai pe fakavaivaiʻi, fakakaukauʻi pea toki fakahoko. Mou tauhi ki he Tamai pea te mou maʻu ʻa e tāpuaki. Ko e meʻa eni ko ē ka mou ʻahe, mahuʻinga. ʻOsi te ke ia. ʻOku ʻatā lelei, ʻoku kei fakatāmaki. Kau ka fakatāmaki. ʻE tala mai ʻoku ʻikai ke ʻatā, ē? Sai. ʻOku ou fakahā moʻoni kiate kimoua he ʻaho ni koeʻuhi ʻe fakamaau foki ʻe he ʻOtua Māʻoniʻoni te ne ʻoatu ʻa e totongi ʻo fakatatau ki he ngaahi tohi, ʻa ia ko e folofola. ʻOku ou tala ke mo ʻiloʻi ko e ngāue māʻoniʻoni, kapau ʻoku mo ʻilo ha kovi, tonu ke taʻofi ai hoʻomo fakahoko he ʻaho ni pea vete ia ke ʻosi. ʻOku mo ʻiloʻi fakatouʻosi ko e mali ʻe fai he ʻaho ni, ka ʻikai hangē ko e ngaahi tohi mo e tuʻutuʻuni māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai kau ʻa e ʻEiki pea ʻoku ʻikai totonu hoʻomo mali. ʻOku fēfē, Mataele? Ka ko fē maʻa ke kiʻi lea lahi, ē? ʻOku ʻatā lelei pē. Ko ia. Tatau pē pea mo Heuifanga. ʻOku fēfē Heuifanga? Pea, ko e ʻū meʻa eni te mo tauhi, ē? Tā lelei. Meʻa eni te mo loto ke mo tauhi lelei, ko e manatuʻi lelei ia he ʻaho ni. ʻE Mataele, ʻoku ke loto ke maʻu ʻa e fefine ni te ke tauhi ia ko ho uaifi, fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua he mali māʻoniʻoni? ʻO leva. Sai e Mataele. We are doing now the real thing. Koeʻuhi ke loto, pea hoko atu leva e ngaahi obligation, you must keep it. Sai. Ke tauhi ia ko ho uaifi, fakatatau ki he tuʻutuʻuni māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua he mali māʻoniʻoni. Te ke fakaʻapaʻapa, te ke ʻofa ki ai, te ke tauhi ia he mahamahaki mo e moʻui lelei, te ke fakafiemālieʻi, fakaai ʻene ngaahi holi, ha meʻa ʻoku kau ki hoʻomo lelei. Fulituʻa ki he kakai kotoa pē. Ka mo nonofo feʻofoʻofani hono toe hoʻomo moʻui, ke lava ia, ke tali. ʻOku loto. Mata tatau pē. Pea ke lava ia, hoko atu leva ʻetau mali, ke foaki ko e tangataʻeiki ke siʻi ʻalu mai ʻalu. ʻAlu. Ko ia, ʻe Uifanga, Tuʻilotolau. ʻOku ke loto ke maʻu ʻa e tangata ni ke tauhi ia ko ho husepāniti fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua he mali māʻoniʻoni, te ke ʻofa, te ke fakafiemālieʻi, te ke fakaʻapaʻapa, te ke tauhi he mahamahaki mo e moʻui lelei, he maʻumeʻa mo e masiva foki, situʻa ki he kakai kotoa pē. Ka mo nonofo feʻofoʻofani hono toe hoʻomo moʻui. Ke lotu ki ai? ʻOku loto ia. Ko ia tangataʻeiki. Ko eni kuo na lotu ki ai, ko e toe pē eni ke hanga ʻo foaki. Ko e siʻi ʻamoʻimoʻi ʻo e fefine. ʻIa Mataele, ʻoku ʻi hono nima toʻomataʻu. Pea mo ʻOku ou maʻu koe Heuifanga Tuʻilotoava. ʻOku ou maʻu koe he ʻaho ni ko hoku uaifi moʻoni. He tuʻutuʻuni māʻoniʻoni. Ko ha lelei pe ko ha kovi. Te u tauhi ʻaki hoku mālohi. Mo e ʻofa moʻoni. Kae ʻoua ke iku ʻa e nofo ni. Fakatatau ki he ngaahi tohi. Toki vete ʻe he mate pea ʻosi. Ko e Chanel, ko koe eni ē, ʻe fai ange ia. Loa. Ko au, Chanel Luseane Heuifanga Tuʻilotolava. Chanel Luseane Heuifanga Tuʻilotolava. ʻOku ou maʻu koe Mataele Mafi. ʻOku ou maʻu koe Mataele Mafi. ʻOku ou maʻu koe he ʻaho ni. ʻOku ou maʻu koe he ʻaho ni. Ko hoku husepāniti moʻoni. He tuʻutuʻuni māʻoniʻoni. Pe ko ha lelei pe ko ha kovi. Te u tauhi ʻaki hoku mālohi. Mālohi. Mo e ʻofa ʻoku moʻoni. Kae ʻoua ke iku ʻa e nofo ni. Fakatatau ki he ngaahi tohi. Toki vete ʻe he mate pea ʻosi. ʻOmai ʻetau mama. ʻIo. ʻI he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, tau tāpuakiʻi e mama, ke fakaʻilonga ʻaki ʻa e kovinānite mali kuo mou fai he ʻaho ni. Huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Ke ke toʻo ʻa e foʻi mama, ʻI he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou tui ʻa e mama ni ki ho nima, ko e fakaʻilonga ʻo e kovinānite ʻe ta mali he ʻaho ni. ʻIa Kalaisi Sīsū, ko e Fakamoʻui, ʻēmeni. ʻI he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou tui ʻa e mama ki ho nima, ko e fakaʻilonga ʻaki ʻa e kovinānite ʻe ta mali he ʻaho ni. Kovinānite ʻe ta mali he ʻaho ni. ʻIa Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻOku homo nima he fānau. Ko kimoua kuo fakahoko ʻe he ʻOtua, ʻoua naʻa toe fakamāvae ʻa ha meʻa ʻe taha. Ko e meʻa ʻi he alea ʻa Mataele mo Heuifanga, ke na nonofo fakataha he mali, na fakamoʻoni ki ai he ʻao ʻo e ʻOtua mo e kakai, kuo na alea pau kinaua ki ai, ʻoku fakahaaʻi ʻe hona nima ʻena fepukeʻaki. ʻOku ou fakahaaʻi ko e husepāniti mo e uaifi ʻa e ongo meʻa ni, ʻi he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. pē, ka ʻoku mou faingamālie ʻi ai ko e Sāpate ua ki Laumōlia. Ko ia ʻe hao ke soki tāpuaki, pea tau kelesi, pea tau lava leva, ē? Mālō. ʻOku ou fakamālō atu ʻi he loto ʻapaʻapa ʻi he mahuʻinga ʻo e mali. ʻE u kiʻi lave siʻi pē he kiʻi meʻa siʻisiʻi. Naʻe ʻasi he lau e lēsoni, ko e ʻuluaki mana naʻe fai, naʻe fai ʻi Kena ʻi Kāleli ʻe Sīsū. Ko e taimi ko ē naʻe talaange ai ko ē ʻe he fefine, kuo maha e uaine. Naʻe talaange ʻe Sīsū, ko hai koe ʻiate au? Ko e foʻi fehuʻi ko ia ʻoku ʻi ai hono fifiliʻi. Who are you to me, woman? Ke fai ai ha foʻi ʻuluaki mana ʻa e ʻOtua. Pehē foki ʻe Sione, kamataʻanga folofola. Feangai personally to each other, no other ones in between the Father and the Son. Fehangahangai ʻa ʻOtua mo Folofola. Pea ko Folofola ko e ʻOtua, hoko ʻo kakano. ʻUluaki foʻi mana pē ʻa e kakano ʻa e ʻOtua. ʻOku tau ʻamanaki ki ai. Tau lau ko e ʻofa taʻengata. Ka ko e ʻofa kalusefai, he humbled himself to the lowest degree ever the human being ever known. Ko e ʻuhinga ki he hā? Ko e ʻuhinga ke tau moʻui, mo e meʻa ia mo. Mahuʻinga ʻo mai. He hanga he ʻEiki ʻo fakahā ai ʻa e mana ʻuluaki, ko e uaine, ko e liliu e vai, vahinga e vai ko e ngaahi ritual, ē? Fanofano, cleansing, ē? But the wine, it's typifying for blood itself. ʻA e fai ko ē, I redeem everybody who believe in Christ. Pea te mou hoko leva kimoua ʻi he mali. It's one flesh. Ko e foʻi tāpuaki ia mai. Koeʻuhi ko ʻetau sio ki he tangata tui ʻia Kalaisi ʻoku nau haʻu ʻo taha pē he puleʻanga moʻui taʻengata, ʻoku typify ia ʻi he marriage life. Ko e talamonū ʻa e Fakaʻamu ke ʻilo ko fē feituʻu te mou ʻi ai ka ʻalu malanga. ʻOsi ongoʻi pē ko uai, ʻo toe ongoʻi pē ko, he naʻe pehē ʻe Paula, ʻAtenisi, sino pē taha, toto pē taha, naʻe ngaohi mei ai e foʻi māmani. Tau kei pē, tau kei pē sa. Tau fāmili. ʻIa Kalaisi Sīsū, every believers are coming under one name. ʻOku ʻikai mahino pe ko pōpula, pe ko taina, pe ko ʻuliʻuli, pe ko hinehina, talavou, pe ko hā. Ka ʻoku ʻia Kalaisi. It's a new creation. ʻOfa atu ko ʻofa. Kae lau, God bless you. Molemole pē. Molemole pē. Kae lau. ʻA e tāpuaki maʻa e ongo meʻa mai. ʻOku kiʻi tuʻu mo. Lau pē ka kelesi pē. Thank you. ʻOfa ke tāpuakiʻi mo fakamoʻui kimoua ʻe he ʻOtua ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke foaki mei he langi e tāpuaki fakahēvani, ʻoku fonu he ngaahi lelei, melino ʻa e ʻEiki, mo e nofo feʻofoʻofani ʻi he mahuʻinga ʻo e nofo mali, pea mo teu he nofo ko eni, he moʻui taʻengata ʻi he langi. Lotu. ʻOtua māʻoniʻoni lahi, ko e tupuʻanga ʻo hēvani mo māmani. Laumālie kuo ke foaki, ʻaloʻofa ʻe Tamai kae foaki hoʻo tāpuaki, monūʻiaʻi Nah, she took the last one. Take some photos. Hi guys, welcome to the wedding. Hi, Uncle George. How are you? Solo, solo, solo. Keep the phone there, keep the phone. Thank you. Congratulations.